Pa gobierno di Aruba, locual cu ta e situacion di sushedad riba nos isla ta un prioridad pa nos por atende. P'esey tambe den e reunion cu DOW nos a atende e punto akinana y nan a splica nos cu e situacion a cambia hopi desde cu a cera dump. Hopi mas hende ta tira sushi riba caya. Loke ta e caretera, bo por bisa di Green Corridor cu ta pasa, cu ta cuminsa na Seriteishi te banda di airport, ta wordo haci limpi tur dia. Parti mainta y ora bo pasa parti atardi atrobe tin sushi riba dje. Despues ta bolbe pasa hendenan y asina ta keda mantene e luga. Pero asina nos no por continua. Nos ta mira tambe banda di nos playanan, nos beachnan, tin bari sushi chikito, pero e bari sushinan no ta destina pa saco grandi di sushi pa hende cu bay pasa dia, henter dia of tin un fiesta na lama. Un bari sushi chikito ta pa bo tira kosnan ku realmente un napkin, un cup of algo asina ku bo por tira otro kaminda. Pero si bo ta hasi un fiesta na lamá, bo tin ku zòrg pa bo bin ku bo kosnan i bo bai ku bo kosnan. I pa asina nos por mantené Aruba limpi. Pues nos tin hopi reto i den esaki DOE a haya awor instrukshon pa traha riba amplia e kantidat di personanan ku nan tin pa asina por mantené Aruba limpi. Nos a piano kinan di gastunan di riba un miyon florin ku nos tin ku bai hasi adishonalmente pa asina nos por mantené Aruba limpi. Mes momento nos a papia tambe ku kolega Minister Ursell Arends pa pone atenshon na lokual ku ta konsientisashon. Paso limpiesa di Aruba no ta un responsabilidat di Ministerio di Infrastruktura, e ta un responsabilidat di Ministerio di Naturalesa. I nos tin ku traha mas riba konsientisashon di nos komunidat i bin ku but pa esnan ku ta viola e reglanan aki. Pues asina nos tin pensá di atendé e tema di limpiesa di Aruba, cual ta un di e temanan importante cu nos a papia cu DOW. Aparte di esey nos a papia tambe riba e ehecucion di proyectonan. Tin varios proyecto den pipeline, di no djawo di fin di aña pasá caba, pasobra dor cu situacion financiero na Aruba a stabilisá, awor aki nan tin mas espacio den nos presupuestonan pa inversionnan, pa scolnan, pa careteranan, pa otro tipo di inversionnan. I pa esaki, DOE tin un reto pasobra ku nos sektor privá no por ku tur e trabounan aki. No tin sufisiente kontratista pa por atendé ku tur e trabounan. Mes un tema riba konstrukshon di karetera. No tin sufisiente kompania ku ta atendé ku asfalt. Awor ku tin plaka, nos no tin sufisiente kompania ku ta atendé ku asfalt ku por ehekutá nan. I p'esei e reunion awe ta pa nos buska solushon. Solushon kon nos ta perkurá pa Aruba bira limpi atrobe, solushon kon pa ehekutá tur e proyektonan importante ku mester wòrdu ehekutá i solushon kon pa nos drecha nos kareteranan awor ku tin fondo disponibel pa esei. Ta un bon reunion i mi ta sigur ku nos ta yega na solushon riba tur e puntonan aki.